Тахана цхьана а дегӀана вайна, вайна дӀакхелхачу замангахьа муьлхачу Ӏамалца Дала мухӀар тоьхна дуьнен чу дӀадойр ду ца хаьа вайна. Хаьий вайна? Дера ца хаьа. Хьо муьлхачу хьолехь лийр ву ца хаьа хьуна. И ду чӀогӀа, уггар чӀогӀа вай сагатдан дезаш долу хаттар ду иза. И валар соьга догӀучу хенахь со муьлхачу хьолехь хир ву те? Со цхьана сакъера вахана чохь догӀурий те соьга и валар? Делахь и валар догӀучу хенахь, соьга догӀучу хенахь, со цхьа маьждиге воьдуш волуш догӀур дац те соьга иза? Я ламазехь волуш, я Дела хьехош цхьана охьахии Ӏаччохь, я марха кхобуш волуш, Дела хьехош цхьана Къуръан доьшучохь догӀур дац те соьга и валар? Цхьа Дела реза волчу хьоле араваьлла, цхьана синкъераме араваьлла ма дахахьара соьга и валар аьлла, и ду-кх вай сагатдан дезаш дерг.